Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Það svona eldrautt og bleikt eða regnbogalit. Hvernig svona hvír litirnir í dag? Hér eru komnar Kristín Ómarsdóttir, rithöfundur og skáld, og Halla Þorlaug Óskarsdóttir, rithöfundur og skipuleggjandi bókmenntahátíðar, sem svona, hvað kallast eiginlega upp á íslensku, kynlegar kringumstæður eða Queer Situations Literary Festival, byrjar á morgun. Og mér langaði til að biðja ykkur að segja mér bara fyrst aðeins frá þessu. Fyrst að svara leynispurningur litin. Einhver sérstakur litur? Og ég held að Kristín sé betri í litunum heldur en ég. Það sé ekki fjólublátt og svart. Einmitt, hún alltaf með svörin á rauðu. Nú það, í ár þá, eða bara í höfuð? Ég bara núna. Já, núna. Já, ég held þessu saman. Já, smágult. Smágult með? Já. Ok. Þessa stundina, þetta misseri. En hvernig myndir þú síðan skilgreina þá hinsegin? Þess queer, það ekki, það þýtt sem hvað, kynlegt eða hinsegin? Hvernig þýðingin á? Já, það oft talað hinsegin einmitt upp á íslensku. En það eru fólk, sitt sýnis hverjum náttúrulega þetta orð og hvernig við notum það. Og ég hef kannski ekkert einhverjar mjög sterkar skoðanir á því, en ég kann samt vel við að hafa orð til að tala þetta svona þessa afmiðju. Þannig að við höfum ekki þýtt titilinn á hátíðinni Queer Situations, en við fengum þessa uppástangu, kynlegar kringumstæður, og mér finnst það svolítið gott. Svona eitthvað sem aðeins út fyrir normið. En af hverju eru þið með titilinn á ensku? Ef við má spyrja bara því, þetta bókmenntahátíð sem í Reykjavík. Já, vegna þess að okkur langaði að hafa hana alþjóðlega. Þetta sem sagt alþjóðleg bókmenntahátíð og bróðurparturinn af svona stærstu viðburðunum eru erlendir gestir og okkur langar að halda þessari hátíð gangandi á jafnvel og hafa áhersluna þá á að fá inn raddir að utan, svona aðeins til þess að láta súrefni flæða íslenskan bókmenntaheim. Já, og samræðinu þetta verður þá á ensku, þess vegna kannski eðlilegt að titillin sé líka á ensku. Já. Jú, samræðinu á ensku hjá þeim höfundum, en svo eru líka viðburðir á íslensku, eins og til dæmis leiklestur, leikritan hennar Kristínar. Þannig að það er svona í bland. Er það ekki á dagskrá, opnar ekki hátíðin eiginlega á leiklestri á þínum verkum eða hvað? Það er reyndar viðburður sem sagt á 50-dagskvöldi og það er mjög skemmtileg viðburður, við erum mjög ánægð með hann. Það er sem sagt upplestrar svona lokal höfunda og sá viðburður ef maður má sletta aftur off venue, verður haldinn á Lofthostel annað kvöld og þá eru það sem sagt okkar höfundar íslenskir og þeir sem búa á Íslandi sem að lesa svona smá upp úr glænýjum verkum sem annarkvort eru nýútkomin eða að koma út bráðum. Og hvernig skilgreinið þið þá? Er þetta þá einhver ákveðin flokkur af höfundum sem eru hinsegin? Íslensku, eða þessi lokal sena allt höfundar sem skilgreina sig sjálfur sem hinsegin á einn eða annan hátt. Hugmyndin með hátíðinni var að við varum bæði að skoða þá slíka höfundar sem að skilgreina sig sem hinsegin, hvort sem það samkynhneigðir, trans, tvíkynhneigðir, eitthvað slíkt. En líka bækur sem eru svona aðeins að þrýsta á jaðarinn hvað formið varðar. Og svona hugsa bókmenntir sem einhvers konar veldi líka og sem með hierarkíu og svona þunga miðju og okkur langar aðeins að svona þrýsta á hana. Þannig að það er svona hugmyndin. Já, maður eiginlega hugsa, annars vegar eru hinsegin höfundar og svo það kannski svolítið annað einmitt eins og þið segið, það eru hinsegin bókmenntir og þá fylgist það kannski að eins og segir að lokal höfundarnir eru skilgreina sig hinsegin, en maður getur alveg séð fyrir sér að mengi eða svona umdæmi hinsegin bókmennta sé kannski aðeins stærra. Já, að það sé hægt að hugsa það sem svona raunverulega eins og kannski gamla daga módernískar bókmyndir eða einhverja tilrauna bókmyndir voru skilgreindar, að þá kemur upp svolítið spurning, eru þeir sem ekki skilgreina sig hinsegin og kannski eru ekki að fjalla það á neitt hátt en eru að gera tilraunir með bókmyndaformin á svipaðan hátt og þessir höfundar eru það þá ekki hinsegin höfundar? Er þetta ekki svona svolítið
einhver rökræða sem að þið lendið í eða hvað? Þetta algjörlega rökræða sem við lendum í og ég hef eiginlega ekki beinlínis svar á reiðum höndum en við erum einmitt með sko langborð á hátíðinni sem að ber titilinn hver má fjalla eða skrifa hinsegin reynslu ef ég man rétt og þar kannski svona verðum við aðeins að tala þetta líka já, þú reyndar nefndir að fjalla ekki hinsegin reynslu en svona hvar liggja þessi mörk og hérna ég held að hinseginleiki sé líka róf og hérna það sé miklu fleiri hinsegin þóttu sé ekki endilega búin að tilkynna það opinberlega eða tilkynna það jafnvel fyrir sjálfum sér. Við erum öll einhvers staðar á einhverju flæðandi rófi bæði kyngerfi og kynvitund og hérna kynhneigð og allt þetta. Þannig að þetta er flókið og hérna kannski bókmyndin eitthvað sem getur sameinað okkur í þessu samtali. En einhvers staðar einmitt alltaf flókið að vita hvenar þegar að tala til dæmis fötlun og vera að tala inngildingu og þegar það er sagt svona við erum öll fötlu þar að segja að það verið að svona víkka út og til þess að fólk átti sig á því að þessir fötluðu eða þessir sem einhvern veginn öðruvísi séu ekki í einhverjum aflokuðum heimi en svo missar það kannski svolítið gildi sitt ef það er allt í orðin allir sem eru hérna orðnir eitthvað sem verið þannig að þessi baráttu fyrir réttindunum að þetta kannski svolítið fín lína eða hvað? Já, ég held við þurfum líka bara að skoða samfélagið, bara moldina sem við erum að vökva og sá í að það sé kannski svolítið spurningin líka að hérna eins og með þessari hátíð þar langar okkur að búi til vettvang þar sem að þetta norm sem að við höfum vanist og lært og lesið út frá sé ekki það sem við erum að reyna, við sjáum til hvernig það tekst, að það sé ekki það sem við erum að ganga út frá, tala út frá í þessu tilfelli. Því ég held að við þekkjum það öll hérna, að við getum lesið ég get alveg sett mig einhvern veginn, bara oft þegar ég byrja að lesa bækur þá kannski hérna, sérstaklega kannski áður fyrr, þá ef það var bara ég og sögumæður og kannski karlkyns höfundur þá gekk ég alltaf út frá því að sögumæður verður gaggi niður karlmaður, hvítur jafnvel og millistéttar, einhvern veginn bara ómeðvitað og svo bara byrju, já, þetta er svört kona. Hérna, það var alltaf svona plot twist nánast þannig að svona aðeins að reyna að brjóta upp þá svona miðju. Hvað segir þú Kristín? Þú ert nú búin að skrifa í mörg ár og hérna bæði skrifa, er það ekki svona sem kynsegin og hinsegin og ekki eða hvað? Hvernig svona horfir þessi, hvar finnst þér þörfin liggja á því að skilgreina og vera með svona hátíðir? Ég myndi nú segja hérna að hérna, þú veist, allir geti skrifað hinsegin eins og þetta langborð mun fjalla og hérna, og auðvitað vilja allir skrifa það. Það er líka hérna, bara þetta er allt inn í hug mamma mín að hérna, þess að þegar ég fer að segja henni að hún vissi það nú lengi en að þegar ég kom út í var í svona fyrsta sambandinu við konu að þá hérna fattaði hún hún var reyndar komin inn í það en þú veist allan hennar brunn af sögum sem þarna í hinsegin samfélaginu og þeir náttúrulega var alltaf undir jörðinni undir heimsbrunnur sem að náttúrulega alnæmið opnar og þú veist þess að þegar það kemur upp þá bara kynnast læknarnir og hjúkrunarfræðingarnir og allt sjúkraliðsfólkið bara tegundafólki sem enginn vissi neitt svo hérna þetta er svakalega brunnur af ósögðum sögum þetta er eins og bara að finna olíulind og við búum í þannig heimi sem að þú veist kapitaliskum heimi þannig að þarna er rosalega auðlind af lífi, af þú veist bara margra alda sem að hefur alltaf verið bara hérna kúað þetta, þurft að lifa undir borðum þakkaði niður og náttúrulega líka með allskyns ofbeldi þannig að það er náttúrulega rithöfundur sé náttúrulega þennan þessi brunnur ótæmandi og það er náttúrulega eins og búið að skrifa rosalega mikið svona sem sagt, við vitum rosalega margar sögur af alls konar köllum sem að voru bara rosalega hrifnir á konum
og gerðu þær að því sem að þeir óskuðu sér að þær væru, hvort það var meittu þær eða lofuðu það, dáðu og það allt sem þeir eiginlega reistu sjálfan sig upp á, ef maður svo má segja. En við erum bara þekkjum rosalega mikið tilfinningarlíf, karl svona, þú veist þessar karla sem að, þú veist, þessar ímynd af karlmanni sem að búa til í okkar svona heimi, sem að kannski við á Íslandi þurfum ekki endilega að tilheyra, því að við erum ekki endilega þótt við höldum að við séum vestræn, þá það líka við þurfum að læra að vera það, sko. Það við erum svo ungt land eða þannig, sko. En þannig það sem ég vil eiginlega meina, þetta hinsegin auðlind og þú veist, og já. En þegar þú ert þó ég vilja ekki að hún sé að þetta brunnur, sko, já. En þá það náttúrulega líka leið brunnur sem einmitt kapitalismin getur sótt í að það já, og hann þarf að þú veist að hann þarf að ná utanum hann þarf að græða á honum, hann þarf að, já, og það ekkert, sko, þú veist, AIDS-ið kemur og þá, og í framhaldi af því giftingar samkynhneigðra og þá, þú veist, og þá allt inni fer maður að sjá auðlistar þvottavélar í hommablöðum, sænskum hommablöðum á, sko, 10. áratugnum með eitthvað svona, sko, og svo giftingarhringi og allt svona, alls konar svona, það allt inni, já, nú hægt að fara en líka kannski svolítið núna, kannski ekki svona, ég veit ekki, bókmennta heimurinn eða normið búið að taka yfir sem sagt svona hinseginleikan, það samt stundu veldur maður fyrir sig að það hlýtur að vera ólíkt staða rithöfundarins hlýtur að vera ólíkt núna og þá þegar þú varst eins og að tala um þetta við mömmu þína fyrir svolítið mörgum árum og hún að minna það á þetta auðlend, þetta er ekki bara hún var ekki að minna það, hún var bara sögukona og hún komst í feikt, en hún var að vísu búin að vera alltaf að segja mér eitthvað sögur einhverjum hommum sem að flúðu land þegar hún var unglingur, sko, sem byggu hennar nágrenni og var svona eiginlega svona aðeins, en ég meina hennar kitlaði fingurna af því að þetta voru svo mikla. Þetta eru fallega sögur. Já, og rosalega sögur, náttúrulega svakalega tragedía og mikill dauði og togstreita, það er spennandi. Já, en ég meina núna drama. En getur þú svona sett þig í, sko, þú ert orðin, sko, reyndur höfundur núna og bara svona búin að vera í farabroddi líka í kannski í svona hinsegin bókmenntum á Íslandi en líka í ákveðinu svona form þess að bókmenntum bara að endurnýja einhvers konar bókmenntaform eða gera tilraunir og þreytandi svona í því þannig að það er kannski svolítið erfitt að bera þig saman við ungu skáldkonar sem að koma út úr skápnum en finnst þér núna finnur þú ennþá svona þörfina fyrir því að taka þátt í svona hátíð og að segja þessar sögur eða færðu stundu kannski bara það eru allir hinn byrjar að segja þessar sögur ég þarf ekki að nú get ég bara að fara að segja einhver sögur af einhverjum gamlum kalli Nei, ég finn ekki fyrir hvorki þreytu eða þú veist, nei, ég finn ekki fyrir neitt þreytu, sko alls ekki mér finnst þetta bara rosalega gaman að Halla Þólu og Eva Rún búið til þessa hátíð og eins og vinkon mér sagði það gott að það sé ekki bara verið að djamma þegar kemur að hinsegin fólki það sé bara í gleðigöngu og alltaf spila eitthvað disko og svona og rap og eitthvað svona og dansa og þannig að þeir séu líka að sína á Íslandi að þeir séu líka rosalega mikið að hugsa og skrifa og þetta er náttúrulega alveg stórkostlegir höfundar sem eru að koma hingað og Já, ég var kannski aðeins að fara yfir af því að þetta er aðeins svona umræða sem hefur verið víða út í heimi svona hinsegin bókmenntir en kannski hefur hún ekki verið tekið þetta hefur ekki verið svona tekið markvist til umræðu hér Ekki markvist held ég hef ekki verið vör við örugglega á einhverjum svona bókmenntabloggum og svona podcastum og svona hlaðvörpum en ekki svona markvist búið til svið að mér vitandi sko og mér skilst að þetta sé fyrsta hinsegin bókmenntahátíðin á Íslandi Þannig að, já, tími til komin, finnst mér. Væntanlega mikil vinna sem liggur á baki að skipuleggja og Þetta er búið að ganga ótrúlega vel. Það er svona mitt núna að bresta á með öllu sem svona getur aðeins fara úrskeiðis og einhver að miskilja þetta og hitt og svona sem gerist svona síðustu vikunni og það er svona hausverkurinn en vinnan hefur gengið vel og við höfum mætt rosalega miklu meðbyr
og áhuga og hvatningu. Það er spenningur, maður finnur að það eru margir sem eru mjög spenntir fyrir þessari dagskrá. Og getur þú kannski bara svona sagt okkur bara nokkur eða sagt okkur frá þessum til dæmis gestum sem eru að koma? Já, algjörlega. Maggie Nelson er væntanleg til landsins og hún er svona ein af okkar uppáhaldsrithöfundum, okkar Eva Rúnar, þannig að hún þetta hófst eiginlega með henni. Við vorum í fríi og vorum að lesa bækurnar hennar, sumar í fyrsta sinn og aðrar aftur og bara einhvern veginn að tala bara hvað þetta er spennandi og hvað hún er búin að opna huga margra og ákvaðum bara að láta á þetta reyna og sækjum styrk og fengum fyrsta styrkin og þá eiginlega bara ok, við þurfum að gera þetta, höfum samband við hana og leiðum henni bara að velja tímasetningu þannig að hún kemur og Harry Dodge sem er hennar maki, hann kemur líka til landsins, hann hefur skrifað eina bók sem heitir My Meteorite og er svolítið svona á sama meiði og Maggie Nelson sem og fyrir það sem ekki þekkja til Maggie Nelson þá skrifur hún svo kallar svona, hvað ég var að segja, sjálffræði sögur, þetta er svona sjálfsögur sem hún blandar inn í svona fræðimennsku og hennar þekktasta verk er eflaust The Argonauts, þar sem hún er að fjalla ýmislegt og meðal annars það að verða móðir og gangi í gegnum þá breytingu, kynnast maka sínum Harry Dodge og á sama tíma og hún er einhvern veginn að verða móðir og þau einhvern veginn að gifta sig, þá er hann líka að fara í gegnum hormónameðferð trans. Þannig að og hún kom út 2015, já, alveg rétt og var rosa svona já, fekk velun og bara markar svolítið stór spor og svona ég skrifir eins og þú ert að skrifa já, autoþeóri og hún er svona Odni Eyr Bandaríkjanna og svo kemur Madame Nielsen sem er danskur rithöfundur sem er mjög spennandi og svolítið svona wildcard. Hún er líka svona hún er svona flæðikynja, hún eiginlega vill ekki skilgreina sig sem ákveðið kyn, notar samt fornafnið hún. Á tímabili bjó hún, sem sagt, lifði hún án allra, eða reyndi að lifa án allra pappíra, hún sem sagt bara lýsti sem sagt sig yfir látna eða látin og ég framdi sjálfsmál á þessum manni sem og hún er leikkona eða leikari held ég upphaflega. Já, hún er allan og gerir svona gjörninga og syngur og hún er mjög spennandi og er núna einhvern veginn að vinna með að breyta sér í pöddu, skils mér. Þannig að við erum mjög spenntar að sjá hverju hún tekur upp á. Og svo Ía Jenberg, sænskur rithöfundur sem að skrifa bók og hún er rauninni svo eina sem á bók sem hefur verið þýdd yfir á íslensku, Smáatriðin kom út hjá Benedikt í fyrra og hún er lesbía og ég var svona að hugsa, af hverju hún, að því við erum að tala svona hinsegin bókmyndir en hún er líka öðruvís þessi bók, hún skrifar henni einhvern veginn svona hún er að fjalla eina manneskjun í rauninu út frá 3 mismunandi öðrum manneskjum. Þetta er alveg dásamleg bók og bara einhvern veginn hafði rosa mikil áhrif á mig á einhvern svona mjög svona djúpstæðanhátt, svona subtle svona heldur hún sé svona autobiografísk þessi bók, ég held það en ég hef ekkert fyrir mér maður veit það nefnilega ekki. Nei, maður veit það ekki. Hún heitir Smáatriðin í íslenskri þýðingu. Hver þýddi hann aftur? Þórdís Gísladóttir. Já. Og hún er núna, hún er margverðlunuð þessi bók og er núna á stuttlista Booker-verðlununa, þannig að það er mjög bara gaman að fá hana og þau eru öll einmitt bara svona stórnöfn í lista og bókmyndaheiminum. Harry Dodge er líka myndlistarmaður og hefur fengið Guggenheimer styrk og Þannig að þetta eru svona miklar, þetta eru svona stór stjörnur í hinsegin bókmyndum heimsins. Já. Sem ætla að koma, því að hér náttúrulega eins og þú segir við erum auðvitað með hinsegin daga og hinsegin daga og djamm og þó nokkru umræðu kannski en svo fellur svolítið umræða niður. Já, hún fer svolítið svona í skuggana því að mér langar alveg að gefa hinsegindum kredit fyrir þau eru með upplestrakvöld á hinsegin
bókmenntum en það fellur kannski svolítið í skuggan af einmitt stærri viðburðunum og hérna dragsjóinu og svona upplifi ég hérna allavega. En það var líka hérna á samstöðunni höfum við verið að reyna svona, það eru ýmis málefnin sem að það er upplagt að ræða þau í tilefni af svona viðburðum og þegar það er svona verið að blása til sóknar og í kynningar átök þá auðvitað er upplagt að ræða málin en svo finnst manni stundum að það sé mikilvægt á svona stöð þá sé mögulegt að þeim ræða það svolítið áfram og svona kannski fara aðeins lengra inn í umræðuna og hérna þannig að ég hlakka mjög mikið til að fylgjast með þessu langborð. Er það ekki opinn viðburður? Nei. Það er inn í salnum þannig að þetta er rauninni fyrir gesti sem koma á hátíðina þannig að nei, ég meina opið fyrir gesti jú, algjörlega, þetta er ekki sem sagt og það er líka hugmyndin með þessu svo kallar langborði sem að hérna að brjóta upp ákveðna hierarkíu þannig að uppstillingin er þannig að það er langborð með stólum og svo eru stólar í ytri hring líka og það eru áhorfendunir en öllum áhorfendum er í rauninni boðið og gefst kostur á að standa upp hvern sem er og setjast við langborðið og taka þátt og á samanskapið þá geta þeir sem sitja við langborðið farið og bara tekið pásu og hver búið ákveð hver er við langborðið? Bara vonandi sem flestir Já, það er bara ákveð þeir sem koma sem getur bara sest í borðið. Já, en hvað þetta er frábært þetta er nú eiginlega það sem, eins og hún er einhvern tímann að tala hann að Maggi svona gamaldags kennslu aðferðir þegar fólk situr og svo er kennarinn þarna á einum stað það er að brjóta það alltaf. Já, það er hugmyndin en ég get alveg sagt samt að Ásta Kristín Benediktsdóttir hérna, hún á þessa hugmynda að umræðöfni og hún verður á staðinum og hérna þannig að okkur verður ekki orða vant. Nei, hún hefur nú verið leiðandi í svona hinsegin hérna, umræði og samræðu þannig þeir eru búin að draga borðum en finnst ykkur ef að taka rétt undir lokin hérna ómögulega spurningur svona stöðuna í íslensku bókmenntum hvað finnst ykkur svona hérna greinilega munu íslenska bókmenntir hérna hafa gott að því kannski að fá svona innblástur frá þessum höfundum væntanlega fyrst að því leggja þessa vinnu á ykkur að hérna að draga þessar erlendur raddir hingað inn í samræðu við íslenska bara lesendur og höfunda og þannig að getur aðeins sagt mér svona hvar kom þessi þörf hvernig sprettur þessi þörf upp? Ég held kannski ég upplifi bókmenntaheiminn í dag mjög spennandi íslenska bókmenntaheiminn og mikið á svona drífandi höfundum sem að gera alls konar eins og Svikaskáldin að flytja inn höfunda líka reglulega í mengi og hérna þannig að kannski má segja líka að við höfum upplifað bara þetta er hægt, það er þörf en það er líka þorsti eftir ykkur svona og ég upplifi bókmenntaheiminn lifandi og skemmtilegan og kannski þess vegna þess virði að vökva enn fremur og hérna og ekki einhvern veginn bara nú eru eins einn daga búnir einhvern veginn heldur bara það er lifandi bókmenntaheimur hann er að kalla eftir vökvun, við skulum halda áfram meðan það er þannig og líka svolítið einkennandi að núna ert þú til dæmis rithöfundur sjálf og ert að skipuleggja þennan viðburð Kristín, þú ert með sýningarými og viðburðarými líka mér finnst það svolítið tíman að tákna að listamenn eru ekki bara kannski að skrifa inn í annars konar form og gera tilraunir með það heldur beinlínis að líka útvíkka miðlunarformið og taka þátt mikið í því að flytja inn höfunda setja taka sér einhvers konar svona dagskrárvald er það ekki svona orðið frekar algengt núna meðal listamanna? Jú, ég held að það sem með það að flytja inn hinsegin höfunda á áramótaljóðunum Já, einmitt Já, þú ert búin að vera með skipuleggja áramótaljóð Já, með nokkrum þannig að Viltu segja hver það er? Eileen Miles sem er þannig en ég vona að hún komi það er nú aldrei að vita með hana Ég held að þetta sé líka ykkur ákveðin mótspyrna kannski en það sem náttúrulega í bókmyndu það er náttúrulega það er lesararnir sem við þurfum Já að fólk lesi að það er
Það þarf að upplýsa lesendur. Það þarf að hafa námskeið í lestri, lestranámskeið. Finnst þér svona lesendur ekki alveg vera með að nota? Nei, ég meina það bara fækkun. Lesenum fækkar. Já, bara yfir höfuð. Höfundum fjölgar. Lesendum fækkar. En við lesum nú hvert annað líka. Já, það verður að, þú veist, ég held að það sé, þú veist, það er mjög fjörugt og skemmtilegt líf í bókmenntunum, sko. Algjörlega. Og eins og einmitt hún, Maggi og þessir amerísku höfundar eru sko svona einhvern veginn með svona æðislega, svona örlætis hreinskilni einhvern veginn, svona sem einmitt þú og Eva og þú Oddný, þú veist, hafið algjörlega masterað og En kannski er þetta svolítið góða punktu með lesenduna og ég segi við lesum hvert annað. Kannski það þess vegna sem að við finnum þessa þörf að vera að flytja inn höfundar sem við erum að lesa til þess að svona breiða út boðskapin. Við vonum auðvitað að vera ekki bara rithöfundar á hátíðinni heldur. Líka því þeir svo eru búin að vera að auglýsa að maður geti keypt bækurnar í Sölku bókabúðinni. Já, einmitt. Og ég labbaði þangað og hitti með þig á leiðinni. En allavega þú ætlaði líka að fara og þannig að þú veist svona og líka eins og þær gera í Svíkaskaldunum að þær eru að einmitt auglýsa bækurnar áður, þær eru að panta þær og svona. Þannig að til að þú veist en til þess að, já. En við skulum kannski ekkert vera komið þá niðurstöðu að útgefendur sé ekki að standa sig en við getum samt séð að það er einhver vöntun á því líka að mennta eða svona að lesandinn sé ekki bara að útgefandinn sjáum allt, höfundurinn skili bara handritinu, útgefandinn búið til þennan grip sem er bókin og svo er einhver sem kaupir og setur jólapakka til lesandans og lesandi les á jólanótt og Jesú fætti, bara Jesú og bók þannig, þetta er svona að taka bókinu upp og eins og úr jötunni sem úr þessu skrjáfandi pappír taka hana upp og það er náttúrulega ofsalega falleg mjög fallegt en einmitt ekki þessi aðskilnaður þannig að þetta sé meira í svona það sé ekki landamæri á milli. En ég hef alveg heyrt sko að sumum útgefundum finnst það kannski svolítið pirrandi að akkur þurfa höfundar að vera eitthvað kássast í öllu núna einhvern veginn. Geta þeir ekki bara að skrifa bækurnar og látið fagfólkið það sem það kann eða svoleiðis, þú veist. Það er náttúrulega líka rosalega einmannalegt fyrir höfund að það sé rosalega fáir að lesa bókinum hans. Skiljið, það er rosalega einmannalegt. Þú ert að gefa, þú skrifar til að færa það öðrum. Þannig að raunverulega með því að skipuleggja svona viðburði og fá fleiri og fá lesendur eins og þá eru lesendur allt í orðin svona þáttakandi í einhverju menningar þróun og einhverju svona viðburði. Þá lesendurnir fá einhver svona konar annar hlutverk að vera með höfundunum í þessu svona viðburðarými, er það ekki? Skapar nást. Og það er von þín Kristín að þá kannski svona það muni breiðast út á fleiri fara að lesa. Já, við þurfum bara, þú veist, eins og sá maðurinn einhvern veginn að fara út í eyðimörkina og ber út lestrarfræði. Þú ert alveg óþrjótandi þú ert ekkert orðin þreytt á því að vera þarna í eyðimörkinni Ég held að líka að rauður sé litur Anna hinn segir liturinn þetta misseri þreyta nei ég veit það ekki en rauður er það þá svona til að vekja ég held að sé kannski bara rautt og svart sveimir þá sem sé bara hinn segir litur rauður er náttúrulega svona baráttuliturinn ég veit, en allavega byltingin. Nei, ert þú þreytt á að vera hátt í eyðimörkinni? Það væri nú betra að þú myndir vera einmitt í mínu því þú ert mjög góða, Kristín er búin að vera að taka viðtöl við höfunda og það er mjög vönduð viðtöl og það var mjög gaman þegar þú ert að fara að gefa út bók fyrir jólin og kannski ef þú væri til í að koma við rauðaborðið, fyrst að rauður er nú líka litur hins einn, þá var það nú gaman að fyrir jólina við getum rætt aðeins bara það verk og þín verk kannski í þessu samhengi, haldið umræðina áfram eftir hins einn daga
hinsegin dagar, þetta fyrir ekki, þetta hinsegin dagar, þetta sem Queer Situations Literary Festival sem að byrja á morgun 22. ágúst. Akkurat. Mér langar svo skjótin einu af því að við tölum aðeins áðan þótt að sé að fara aftur aðeins inn í smá umræðuna því að það tala þú spurðir Kristínu núna kannski og ég veit varst að grínast en þetta samt góð spurning núna þegar það auðveldar að koma til skápnum og svo margir að skrifa hinsegin reynslu viltu kannski bara fara að skrifa gamla kalla og þá finnir spurning og svolítið spott á hana því að ég held að það sem einkennir þessar bókmyndir sem við erum allavega spenntar fyrir þessi hvati og kannski kennir bara allar bókmyndir að það eitthvað hvati, eitthvað dræf til að skrifa og þegar þú býrð það sama reynsluheimini eða svipuðum reynsluheimi þú hefur mætt mótlæti eða þurfti einhvern veginn að segja einhvern hver þú ert og leiðrétta í rauninni hvernig þú ert lesin þá það ákveðin reynsluheimur sem að svona sammertur með allavega þessum bókum sem við erum að fókusera á þessari hátíð og það rosalega þakklátt þegar maður finnur bara keiminn af þessari reynslu í bókum þótt að bækunar séu alls konar. Já, og svo náttúrulega líka þess að hún að tala að það kvenrödd, hún ekki tekið eins mark á henni eins og kallarödd og og lesbírödd en þú veist það bara svona, hún bara svona einhver, einhver svona tíst og sem ekki eins marktæk eins og hún fjallar í Maggi í þessari bók Argonauts og það mikill styrkur það ekki þegar einhver í baráttu fyrir viðurkenningu og bara láta rödd sína heyrast beinlinis í þessu lífi að þá mikill styrkur að koma saman og finna svona samhljómin sko. En það sem ég var að vísa í að stundum eins og í litlum samfélögum þá þegar maður finnur kannski rosalega samhljóm það svo mikill styrkur í því en þá ef maður kannski svolítið þverhaus þá getur maður farið að snúast í mann og hugsa bara nei, það búið að segja það að segja þá finnur maður ekki lengur kannski fyrir svona baráttu þörfinni, brennandi þörfinni sko. En þá kemur það samt sko að þá eru þessi Queer Situations dagar þeim lokið og þá kemur grár veturinn framundan og það og þá hún heldur áfram, við finnum alveg bakslag líka bara í sko feminisma, bara tónlistin sem að ungar stelpur eru að hlusta á í dag, ég bara get ekki tala það, bara fæ kökk í hálsi. Já, það bakslag í mjög miklu á svona þessari baráttu, menn fannst eins og væri svo mikill samhljómur að við getum slakað á, en svo virðist þeim þetta ekki vera, svona á mörgum sviðum. Nei, bara því miður, og það var svo flott hvernig bókin hans Harry Dodds byrjar á okkur vísun og ég man ekki hvort að hann skrifar þetta eða hvort hann vísi einhvern annan, en hann segir eitthvað svona spurðu hestana á hringekjunu hvort að þeim finnist gaman í hringnum og spurðu ölduna hvort hún sé að drukna. Þetta svona svolítið þetta sem við erum að hugsa bara við erum svo vön einhverju bara andrúmslofti að við tökum ekki eftir því og við þurfum að taka eftir því, við þurfum að vita bara hvar við erum horfa kringum okkur og finna lyktina. Já, að því líka lifum dálítið í draumi á Íslandi þótt að hann sé harður. Sumir segja martruð. Já, ég að meina það. Þú veist, þetta við erum þorum ekki alveg að taka sambandi við jörðina alveg. Já. Og horfa í speilin held ég. En þið erum alltaf að gera það hér. Sem Já, og maður þarf, eins og segir, við þurfum að kannski vera dálítið svona halda eins og segir vita hver við halda vökunni og halda áfram að tala. Sjá í gegnum trappið. Og við hvetjum bara alla að fólk getur keypt sér miða á þessa hátíð. Já. Það ekkert orðið uppselt. Nei, en þeir rjúka út miðanni þessa dagana. Það rosa gaman að segja frá því. Þannig að það að kaupa miða á heimasíðinu okkar queersituations.is eða á Tix. Og og hún byrjar á morgun og byrjar með byrjar með upplestri á loft, já. Og svo á föstudaginn þá hefst hún sko í Úlfarsárdal með fræðadagskrá á bókasafninu þar. Mjög stolt af þeirri dagskrá líka. Nú hvetjum öll til þess að kíkja á hana. Þar verður meðal annars fjallað þessa aðferðafræði Maggie Nelson, Out of Theory.
æðislegt, þetta nú bara rosalega. Viltu segja aðeins frá þeirri aðferðafræði á 2 mínútum? Nei, ég get ekki sagt frá henni. Nei, en við bara hvetjum alla til þess að taka þátt hvort sem þeir skilgreina sig sem hinsegin eða hvernig sem fólk skilgreinir sig, að þetta einmitt, það verið að búa til samræðu milli og opna augu lesenda. Já, og fræðidagskráin er opin öllum, það kostar ekkert en á hana. Í Úlfarsárdal. Já, sem þarna, já. Í Borgarbókasafni í Úlfarsárdal. Þá segi nú bara gangi ykkur vel og góða skemmtun og hlakka til að hitta ykkur í stöðinu. Halla Þorlaug Óskarsdóttir, rithöfundur og skipuleggjandi Queer Situations Literary Festival sem hefst á morgun og Kristín Ómarsdóttir, rithöfundur og skáld og galleristi og brautryðjandi og með meiru. Takk fyrir okkur. Takk fyrir komuna. Þá verður rauðaborðið ekki þéttsetnara í kvöld. Umræðunni er lokið en hún heldur áfram á morgun og ég þakka bara hlustendum og áhorfendum kærlega fyrir að vera með okkur, fylgja okkur eftir, fyrir að eiginlega búa til þessa samræðu og þennan samræðu vettvang með okkur og þá viljum við líka minna á svona þetta fysiska að öll fjárframlög eru vel þegin til þess að svona styrkja dagskrána. Það er hægt að fara inn á vefsíðu samstöðvarinnar og íta þar á áskriftarnappinn og gerast áskrifandi fyrir 2500 krónur og gerast leið bara eigandi þessarar, eða hluteigandi þessarar samstöðvar okkar. Svo þökkum við fyrir í kvöld og segjum góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.